Institute of Business, IOB Dili, hala'o judisiun tinan akadémiku 2022 ba estudante finalista 313. Institute of Business, IOB, Comoro Dili, sesta-feira, loron 23 fulan Setembru tinan ne'e, hala'o judisiun ba estudante finalista 313. Estudante finalista sira-ne'e mai husi Fakuldade Negósiu, Informátika, Komunikasaun no Teknolojia, Ospitalidade, Turizmu no programa mestradu. Reitór IOB Pedro Barreto Ximenes iha entrevista hateten, husi estudante 313, iha na'in 14 mak mestradu, 250 mak husi lisensiatura, no restu husi diploma rua no diploma tolu. Estudante 313 ne'e sei hala'o graduasaun iha fulan Novembru tinan ne'e. Estudante sira ne'ebé mak husi grau mestradu, lisensiatura, diploma três, diploma dois, ne'ebé mak akaba ona sira-nia estudu iha tinan 2022, i ida-ne'e ba etapa primeiru nian. I totál hamutuk ne'ebé mak ohin ita halo judisiáriu hamutuk 313, 313. Husi 313 ne'e, iha ema na'in 14 ne'ebé mak husi nivel mestradu. Iha ema 250 ne'ebé mak husi nivel lisensiatura, no restante husi diploma três, diploma dois. Husi sira-ne'ebé mak, dadus ne'ebé mak ami hetan, husi 313 ne'e, kuaze 45% mak hetan ona servisu, enkuantu 55% seidauk hetan servisu. Sira ne'ebé mak hetan servisu barak mak husi kontabilidade, ne'ebé mak kuaze 60% hetan. Bazeia ba dadus, kuaze 45% husi judisiun tinan ne'e hetan ona servisu, no 55% seidauk servisu. Entretantu, Miguel Amaral Pires da Silva, estudante finalista mestradu Manajemen Fakuldade Ekonomia, sente orgullu tanba finaliza ona estudu, hafoin liuhusi prosesu aprendizajen tinan naruk. Ba ami Maromak, tanba ne'e tuur ba bele finaliza ha'u-nia estudu iha master Manajemen, prosesu naruk. Tanba husi instituisaun PNTL, atu kapasita ha'u-nia an, Ministériu Ekonomia, di'ak, tanba ne'e maka instituisaun fó tempu ba ha'u, hodi kontinua ha'u-nia master iha IOB, komesa 2019, finaliza ohin, espera katak buat ne'ebé ha'u hetan durante ne'e bele kontribui ba instituisaun, hodi serví povu ida-ne'e nafatin. Serimónia judisiun ne'e asiste direta husi inan-aman, dosente no estudante balun. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.